Kulumali Shabile Sili kwa Jesucristo Hosi Baon San Juan. Misach kachol rikin li shinkiape. Tentonak tes jolak wechik. Liik jalak barna apung ut nakakwabilis yap. Abaninkana kanau partana chal ut partana shik. Hokane bakili jolak henakep rikin musibel. Kicha oklah Nicodemo ut kishcherre. Chaputrunak tak ulmankat. Kisumek shbani Jesus. La atas solol red lah Israel. Maikana kanawai. Relik chidyal din kiape. La ono ko atinak chirish dik aru nakanaw. Ut nakanum sirisil litzakal kilom. Aut la esh inkan ke kulupali kati. Inkan ke pap nakshesh ko atinak chirish dik akreru reli ruchijoj. Champutru nakte pap litinkiere. Chirish dik aru rel chusha. Ma anita kenak sa chusha. Kakpili ki kube chak sa chusha. Ali kaholbeh. Ut kama naklak Moises kishtaksili kanti sali chakichoj. Hokanak pitento tataksik li kaholbeh. Renak chishkuni li tapabang kre. Wangsh juam chihuni. Ratin li kakwa. Dios.